сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула халӑхӗ тӗтӗмпе чыхӑнать. Эрнене яхӑн Ҫӗмӗрлере ҫӳп-ҫап купи йӑсӑрланать. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренеҫҫӗ. Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче хастарлӑх урокӗ иртрӗ. Эрех-сӑра ырри патне ҫитермест. Наркологи диспансерӗн ӗҫченӗсем уявсенче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен 12 кун юлчӗ. Республикӑри урамсемпе ҫуртсене темиҫе эрне каяллах илемлетнӗ. Ача пахчисемпе шкулсенче уявсем йӗркелеме тытӑннӑ. Пурте ҫывхарса килекен уява кӗтеҫҫӗ. Кӑмӑла хуҫма пултаракан самантсем ан пулччӑр тесен сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем асӑрханулӑх пирки самантлӑха та манмалла маррине аса илтереҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче. Ҫанталӑк сивӗтсен шӑнса пӑсӑлакансем нумайланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе сывлӑха ҫирӗплетмелли мелсем пирки маларах шутламалла теҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Прививкӑсем, сӑмахран, чирлекенсен шутне самаях чакарма май параҫҫӗ. Хальхи вакцинӑсене ачасем те, аслӑраххисем те ҫӑмӑллӑн тӳссе ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шӑпӑрлансене грипран ултӑ уйӑхран прививка тума хушаҫҫӗ. Вакцинӑри усӑллӑ япаласем чирпе кӗрешме те пулӑшаҫҫӗ, сывлӑха та ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӗркунне эпӗ чирлемен, мӗншӗн тесен прививка туса эпӗ октябрь уйӑхӗнче питӗ лайӑх иртсе кайрӗ. Хальхи вӑхӑтчен чирлемен. Прививка туса ӗлкӗрейменнисен вара сыхӑрах пулмалла. Вӑй-хал чакнине, пуҫ ыратнине туйсан е температура хӑпарса кайсан ҫийӗнчех тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Ҫывхарса килеҫҫӗ уяв кунӗсем. Ҫавӑнпа та кашни ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен ачисем патне тимлӗн пӑхас, хӑйсен ачисене тимлӗн пӑхас пулать. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисем ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ медработниксенчен. Ҫавӑнпа та температура хӑпарнине курсан, ӳслӗк пуҫлансан, паллах, каяс пулать сиплев учрежденине. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус инфекцийӗсем ытларах чухне сывлӑш урлӑ ереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑҫемӗн урӑ пурнӑҫ йӗрки ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Наркологи диспансерӗн ӗҫченӗсем уяв кунӗсенче эрех-сӑрапа уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хаяр шӗвеке тем пек аван пахалӑхлӑ тесен те унӑн усалӗ уссинчен ытларах. Иванов классик калашле, укҫапала эрехех ҫынна ӑсран кӑлараҫ. Ҫапла симӗс шӗвек авӑрӗнчен тухаймасӑр асапран хӑтарма ыйтса наркологи диспансерне кунне 2-3 ҫын килет. Уявсем тапхӑрӗнче вара ҫак хисеп 20% таранах ӳсет. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Ҫӗн ҫул кӗреки хыҫҫӑнах сыватмӑшра харӑсах 47 ҫынна йышӑнма тӳр килнӗ. Йывӑр амакран хӑпайман айвансене вырнаҫтармалӑх вырӑнӗ те кунта 198 анчах. Республикӑра пурӑнакансенчен эрех-сӑра тыткӑнӗнчен тухма хӑтланаканнисем вара 17 378 ҫын. Паллах, нихӑшӗ те вӗсенчен пӗр черккепех шуҫлак ҫул ҫине тухасса асне илмен. Уйрӑмах Ҫӗнӗ ҫул праҫник вӑхӑтӗнче пирӗн пата васкавлӑ пулӑшу машинисемпе ҫынсене нумай илсе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗрисем ҫӗн ҫулчченех эрех ӗҫме тытӑнаҫҫӗ, наркӑмӑшланаҫҫӗ. 3-4 хутченех ҫаксен шучӗ хӑпарса каять, ӳссе каять. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫапла чӗнсех калатпӑр, эрех сӑрапа аташни ахалех иртсе кайма пултараймасть тесе. Юханшыв пуҫланать ҫӑлкуҫран, ӗҫке каясси черккерен тенине хӑлхана чикменнисем 3-4 кунтанах урӑ кунсем килмелле теҫҫӗ. Анчах та психиатрсем каланӑ тӑрӑх, аслисен кӗрекисене курса ҫитӗннӗ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине таврӑнма уйӑх-уйӑх ҫурӑ та ҫитми пулать. Ҫавӑнпа та паян пысӑккисен хаваслӑх кӳрекен шӗвеке кӗрекене хывмалла е хывмалла маррине маларах шутламалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Ҫӗмӗрлесем тӗтӗмпе нушаланаҫҫӗ. Темиҫе кун ҫулӑмпа кӗрешеҫҫӗ пулсан та ҫӳп-ҫап купи паян та йӑсӑрланать-ха унта. Ленин урамӗнчи кивӗ свалка раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнчех ҫунма тытӑннӑ. Ҫулӑм ҫук пулин те ҫӗр айӗнчи ҫӳп-ҫап тӗтӗм кӑларса йӑсӑрланать. Паллах, вырӑнта пурӑнакансене ку шӑршӑ та, сӗрӗм те йӑлӑхтарса ҫитернӗ. Сывлама сывлӑш та ҫитмест. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пушар хуралӗпе ҫӑлавҫӑсем ӑна тӗп тӑвас тесе ҫине тӑрса тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗслеме республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствин тата синкерлӗ пулӑмсемпе кӗрешекен комитет ӗҫченӗсем килсе кайнӑ. Йӑсӑрланакан купана чавса тӗтӗм кӑларакан вырӑна тупса тӗп тума палӑртнӑ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен 3 предприяти хушма укҫаллӑ пулӗ. Федераци хыснинчен субсиди илмелли ятарлӑ конкурсра Чутайсем, Вӑрнарсем тата Патӑрьелсем палӑрнӑ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн ял хуҫалӑх кооперативӗ, Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ тата Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑх ҫӗнтернӗ. Проект хуҫисене хыснаран 81 миллион та 600 пин тенкӗ лекмелле. Сӑмах май, пӗтӗмӗшле кӑҫал Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем 32 инвестици проектне 1 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ. Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче вӗренекенсем патне маттур ҫар ҫыннисем час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Черетлӗ хӑюлӑх урокне Раҫҫей паттӑрӗсем ирттерчӗҫ. Хӑюлӑхпа ҫӗнтерӳ, чап-мухтав пирки чун-чӗре ыйтнипе каласа пачӗҫ. Кӗҫӗннисем аслисене тимлӗ итлеҫҫӗ. Чи малтан сӑмах пирӗн ентеше, Раҫҫей паттӑрне Николай Гаврилова пачӗҫ. Кадет шкулне вӑл тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Хастарлӑх урокне иккӗмӗш хут ирттерет. Николай Федорович кунта чӑн-чӑн паттӑрсемпе патриотсем ӳсессе шанатӑп тет. Ҫар ҫыннин ахаль пурнӑҫра та, вӑрҫӑ хирӗнче те хӑйне тытма пӗлмелле. Тӑшманпа куҫа-куҫӑн тӗл пулсан та ҫухалса каймалла мар. Ҫак вӑл хӑй чӑн-чӑн паттӑрлӑх тет Вячеслав Бочаров. Ҫак сӑмахсене вӑл ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх мар, хӑй тӳссе курнӑ самантсемпе ҫирӗплетет. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Бесланта пулнӑ хӑрушӑ инкеке ҫӳҫенмесӗр аса илеймӗн. Террористсем шкула тыткӑна илнӗ. 3 куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ ӗҫ-пуҫ. Кунта Вячеслав Бочаров тыткӑна илнӗ ҫынсене хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ахӑр саманара тӗрӗс те вӑхӑтлӑ йышӑну туни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чунри кӑмӑл-туйӑм пирки вара манса каймалла. Ҫак паха енсене туптама пурнӑҫ хӑех вӗрентет. Раҫҫей паттӑрӗ Вячеслав Бочаров ҫӗршыври пур кадет корпусӗнче те пулса куртӑм терӗ. Кунта тарӑн пӗлӳ тата патриотла воспитани илме пур майсем те пуррине палӑртрӗ. Ҫар ҫыннисене хатӗрлекен Шупашкарти чаплӑ шкул пирки ӗҫтешӗсене каласа пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ уйрӑм ҫынсемпе те, пӗчӗк тата вӑтам бизнеспа ӗҫлекенсемпе те ӑнӑҫлӑ тимлет. Кивҫен укҫа илме, нухрата ӳсмелле тӑвассипе кунта халӑх яланах йышлӑ. Кун пирки тӗплӗнрех тата ҫитес вӑхӑтра ҫӗршывра мӗнле саккунсем вӑя кӗни ҫинчен малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Илнӗ кредита нумай тӗллевлӗ усӑ курма пулать. Кивҫен илнӗ укҫашӑн комисси тӳлемелле мар, салук та хӑварас ҫук. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе савӑнтарать те хӑйне шаннӑ ҫынсене Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ. Ку банка суйласа илнисен ытти ыйтӑвӗсене те мала кӑлараҫҫӗ. Паянхи кун Россельхозбанкра пысӑк ҫӗнӗлӗхсем пур. Россельхозбанкӑн сайтне кӗрсе килте ларнӑ ҫӗртех телевизор умӗнче Россельхозбанкӑн картти ҫине урӑх банк урлӑ укҫа куҫарма пулать. И комисси ним те тӳлемелле мар. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе те тачӑ ӗҫлет. Вӗсем валли ӳсӗм паракан ятарлӑ вкладсем ытларах. Кредит карттипе те кунта ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун эпир клиентсене каласа кӑтартрӑмӑр хамӑрӑн возможностьсем пирки. Пирӗн питӗ нумай клиентсем пенсионный возрастрисем. Паянхи кун эпир вкладсем пирки каласа кӑтартрӑмӑр, карта пирки. Хамӑрӑн процентсене вкладсемпе тоже пӗлтертӗмӗр. Переводсам тума тата кредитсам тӳлеме пулать карта урлӑ. Халь личный кабинетра ҫӗнӗ возможность пулчӗ. Досрочно вӑхӑтран маларах кредит тӳлеме тата плановый платежне тӳлеме. Валентина Иванова Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗнче час-час пулать. Вӑл пенсие тухнӑранпа 20 ҫул та иртрӗ. Пухӑннӑ укҫана кӗнеке ҫинче упрать. Кунашкал меллӗрехне палӑртать хӗрарӑм. Банк ӗҫченӗсем унӑн кӑмӑлне яланах тивӗҫтереҫҫӗ. Зинаида Михайлова та Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗпе 10 ҫул ытла ҫыхӑну тытать. Банка хывнӑ укҫан проценчӗ Россельхозбанкра пысӑк. Кунта ӗҫлекенсем яланах кӑмӑллӑ кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку банка суйласа илтӗм те. Зинаида Михайловӑна карттӑпа усӑ курма килӗшет. Черетре тӑмалла мар, укҫана кире. кирек хӑш самантра та илме пулать. Ҫитменнине тупӑш та тухать. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ хӑйсем патне килекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатас, вӗсен ыйтӑвне тивӗҫтерес тесе яланах тӑрӑшать. Унти ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен ял хуҫалӑх банкӗн вырӑнти уйрӑмӗсене е Шупашкарти тӗп офиса 62 76 98 е 66 22 06 номерсемпе шӑнкӑравламалла. «Гарант» пӗрлешӳ саккунсенчи улшӑнусемпе паллаштарать. Ҫӗнӗ ҫултан ҫӗр налукне ҫӗнӗлле тӳлемелле пулӗ. Енчен те 2019-мӗш ҫултан унӑн виҫи кӑҫалхинчен ытларах пулсан налука ӳстермӗҫ. Ҫӗр лаптӑкӗ 600 тӑваткал метртан сахалтарах пулсан вара налук тӳлемелле пулмӗ. Енчен те пысӑкрах-тӑк палӑртнинчен иртекен ҫӗр лаптӑкӗшӗн ҫеҫ укҫа кӑларса хума тивӗ. Ку пенси ҫулне ҫывхаракансене пырса тивет. Тепӗр саккун ӗҫлев хутшӑнӑвӗсем пирки. Уйрӑмах уявсем умӗн пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем преми илессе шанаҫҫӗ. Анчах та хушма кӗмӗл парасси ӗҫпе тивӗҫтерекен ирӗке, палӑртаҫҫӗ «Гарант» компани специалисчӗсем. Если работодатель все же закрепил премирование в системе оплаты труда, Енчен те ӗҫпе тивӗҫтерекен преми парассине хутпа ҫирӗплетнӗ пулсан, хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫламалла пулса тухать. Саккуна пӑсаканӑн административлӑ явап тытмалла пулӗ. Автомашина хуҫисем валли те хыпар пур. Ҫул-йӗр правилисем пӗрмай улшӑннӑран водительсем хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхе пӗлмессе те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку тӗлӗшпе ятарлӑ мораторий йышӑннӑ. Мы не поленились. Эпир ӳркенмесӗрех 1994 ҫулта тухнӑ ҫул-йӗр правилисен документне тӗрӗслерӗмӗр. Паянхи кун тӗлне вӑл 60 хутчен улшӑннӑ. Юлашки икӗ ҫулта ҫеҫ 15 хут редакциленӗ ӑна. Паллах, мӗнпур улшӑнӑва йӗрлеме ҫӑмӑл мар. «Гарант» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ятарлӑ брошюра та хатӗрленӗ. Унта вара ҫитес ҫулхи мӗнпур улшӑнусене кӗртнӗ.